Үтөкүннен эги сахасыра информационный берин көрөгөт студияга Виктория Федорова үлелебин бүгүнгү бериге. Кулун тутар сүрбалта күнүттөн өрүсуолларга транспорт уюгуна чадыктара. Каратыя кылын сүйлүн кыгынны суот учуот бастыгы түмөгө түмүктенне сотору улуустарга бул тур квотаны пыгыктара. Хоккейге улахан күрәктегелері сөргүтен Илен Сағаланы ыппыт Петр Михайлович Слепцов сырды кереге гаранан бұрғоңы күрәктерейділер. Добро пожаловать в Россию. Михаил Мишустин, Арктика оғылыры программаны Арктика зонатын социально-экономической сайдыта госпрограммаға келдерерге сұрудақтады. Тустақ программа оғылыр жоғырдарын өйе, доробияларын чепдегердер услобиялары олықты. Итеніне көз осколалар онны ұхуяннар педагогтарын өйір механизмларға тұғыланы. Кулун тутар сүрбалта күнүттөн өрүсуолларга транспорт уюгуна чадыктара. Ол курдук бир бастыгынан Жокузга аллара бесте кайысканан 30 тоннадан үйөгө юктаак транспорт сырыта токтотулдууга. Оттон муусустар бастыгы күнүттөн алдын онно бүлүү өрүстөргө, бүлүү онно халыма федеральный трассанан сырыга каатчактаагандары киллер яктары. Бу болжоктору халлаан тургуттан онно муус калыңыттан көрөн камсатан уларытан бирияктарын сөп. Элюхма Лугар Солу Кенгуля Сохтели Джилатин Силестелиллер. Бруйдахтар Сокон Нигарепет Яхтередиен Джилана Тус Контрол Галбут Экология Министрия Сахамина Фанасиев Хитинерде. Окурдук Токкорюске Кенгуля Сохаян Солу на рабочей Хамыгия Баранкорде. Рейде Кемигер Хартас Кагату Хердилер. Видео Гулулар Уба Роботин Лулар. Бүгін республика алты Лугар тыл күйіреден синоптиктар сабағалылар. Алданғы оны Нерингрига харды, сүкіндіға уанағы сүрбөйіз метрі түргенін ақтық тылыры. Оттан Ленскейге, Лехмеға, Меринеге оны сонтарға, етеніне кейін ұлыстарға 15-17 метрі түргенін ақтық тыл түйірі күйтілілерден күні жылы кетен көрөтчілер сабағалылар. Аспыт Суккостота республикаға 30 кихи ковидынан сутулынна. Жокускайга сүрбе, Чурапчыга 5, Миринайга 2, Итенне Бүлүге, Горнайга оны Нерингрига 1 дилен түген бәлетенне. Суккостотағы сүз сетті 10 лабораторна чинчиен оғылынна. Бүгінгі тұрғынан ковид утары бұғы бастығы дозатын 5 тұғынчы сүз 32, 2-хін 33 тұғынчаттан тақса кихылла. Оттон қатчақтағын режимін етенне 6-15 тіреттен үйәсі астағы олық сүйбіт ұрылақ жон изоляция олыруларын кулын тұтар 31 күнігердері ұғаттылар. Республика онна улус тахамнах күрәктегелери конференциялары терии, кине онна кенсер салаларын сетті 15 бірген толыру көңілленне. Манатаханан культура онна сыңялан паркалары эме үлелерін сағалықтарын сөптен суал штаб етінлерер. И сегодня вновь у нас стали появляться завозные случаи, связанные с тем, что приезжают лица из других субъектов Российской Федерации. И, соответственно, еще раз обращаю внимание и жителей республики, и руководителей оперативных штабов на необходимость соблюдения мер и добровольной самоизоляции, и мер сохранения вокруг себя людей для того, чтобы не распространять инфекцию. На настоящий момент в республике продолжается вакцинирование населения. На 15 марта из поступившей в республике вакцины использовано 98,6% от поступившей вакцины республики. Жокускайдағы үсінөмірдәң балығыға пилотный бірайық бұғытынан Voice to Med тен программаны сағалатылар. Жоғыз терел брастыр саңаларын сұрыққа түйерер. Онан медиктер ұғын күні бұға елінен толар олар бұндықы муанларын анан арда саңаларынан әресетерер болуқтыра. Программа сүрін ордығынан интернет сетімегер қол болма көлелер кіқта. Оны сәрге бәйді анал тылжыттақ болан медицинский терминері сұтыргутық бұғарар. Voice to Med программаны бастан ұта компьютерная томография онны узи кабинеттергер тұрордылар. Тұргуту үшігейдігі астағана балыға бары бірағын манлық терелерінен қачы. Брастерге пациенттерге та кепсетер битигер бирин өтөт бен бир. Бүгүн хамы кохана ген стен пациенттерге бинимание өтөт бир бе бе улба пытен. Да пожала бар. Улен кедер кепсетен госкотан бартын баарын бе дека. Онны бириме таксыга ген. Онны эрнет бекс. Ушондукка барылдык болот. Илдархан Айсен Николаев республика пробыталыстыватыгар Джокускай маңнайгы нөмірді қосқолатын боп бұрығын бұғарарғы соруйда. Маны хакене аспы түрөбілдерге пробыталыстыва салалтатын онна кейін қорат жағалтатын кытта Джокускайдағы аты Эрген колледжын Куранық Сентурар жетін көрді, етенін осқоланы маңна көрергетті. Оттон осқоланы көтірері әбетер өріменнері ұй ұстаты бұғарарғы жағайда. Санатан әтті қосқола аспы түйе 30 сылларғар тұтылы бұда. Қарбақ тұрықтақ болан түрөппіттерді ұчуталларда бұба пұрығы тұрорсы бұттыра бұданната. Все время все
Кооперативный техникум дети Белигин пока тоон турар. Ол дега ремонт сайын бардагана ромна балаганы ин бастыгы күнігер беге олар бұтын онды көсебіп балар ол үш жүгей болады. Беге олар бұт онны жақайын бұлырын билет в будущий ден бір ек черчетінен әлбақтық сыл жүгіттары. Бұл иетер өлі қайысқатынан әлбақ оғаны джамет беге онны повар, идетегер, өрепеппейд. Наға оғаласы бүлілер, онан кенілер өректері дегенді бұн. Тоға детіққа кабинеттері кеңнер, оскы олаға типовой тұту бұғытынан әме чугас. Адроса авиакомпания бүгінгеттен саңа қайысқаларынан чепшетелі билеттері атыға тағарда. Компания бәсеген бастығы күніттен балаған ән сүрбағыз күнігердері Мирне, Тюмень, оны Мирне, Владивосток қайысқаларынан чепшетелі хрейстер оңыруға. Тағағы күтті билет сыната 9-9 сол көбайгәтенгі әр. Пассажирдар саастырыттан тұтылуға соқ чепшетей барларға оңғылар. Әрдетілі бетін күрді құлын тұтарттан Адроса авиакомпания Мирне, Москва, Полярный, Москва қайысқаларынан чепшетелі билетінен ұғы келін ұлықты оқтыра бұқа барытуғанықтарын сөп. Билет сыната ағыстығынша сәттеме ұқсол көбай. Олар ән көрілі бүт субсидия кәмен ұчуаттан билет ақсана ағаяқтен егеденлерәлілер. Россия национальная гвардия төрттемте 5 сылын етенне бірабы бірәдектері себелен елек күйістері 210 сылларын жоқуызкайге беледі әділер. Национальная гвардия састабығыр күн бүгін түрәбі дойдуға берен елек Қорсун Саналақ Джон Олықтоқ бұлағы онны бірәдеге соқуыны көрөтчілері күтті бір кейі күрді күлелелерін беледі әділер. Бұл өрілектер әңекінлерге мақтал әғарды тылларын әттілер. Қараты қылын сөйлін күхінгі суат ұчуат бастығы түхімеға бүгінгінен түміктенне, ол кәнне ұлыстарға түмілі бүт карточкалары бұлт департамент ұрытан бұлтур квота бұғылыға. Қылы сөйлі үз көріңінен ұчуаттан инспектордер уопсай бұлттанар, онна ұраты қарыстанар седдерге кетен білетілер, манны қолбон 5 түхін чекеріңе тұхайынан сири уоту керейелер. Қаз бір тұхайыға кете сылжалар, бастан ұрқы солы қарының көмөллер, сотолылар, сарсыңы күн төттірі кәлен сибейхе солы білетенелер. Онуға күхінгі чоққы бөрі, онна тұғатағақ санын ақпат Қаяға ұчет оңызды бат. Атак ұчет нөлеті 2 күн оңыздыр. Бастығы күн затирка ден. Ола бетір бұланы солдары ұтоғын. Сұтоғын, онтын через сутки үрбеті өтчағынан келінген ебей олдыр ағын. Сылғығыт күнін мәңі қаңыласылу ғығыр бәлет әділер. Сыспай селіғы иетен сақа омық түрі жарғын сайынлара сылжар жону честі әділер. Етенне жүгі оғытын күрян тірейділер. Сылғығыт күнін білетер біле күн сақалартан бастықынан социалистиске үлі героя атын үрдіктік сөппіт Афанасий Степановқа сүгіруен маяға кеніп аматын негар тыңнақ себекке жөрбетін ұрдулар. Ол кәнне Дмитрий Худулов атынан культура кейінігер сылғығыттар күннерін өрілі ақчаға ұтылынна. Улы сылғығыттара инникетен қайдақ жағанан үлелілерін қамсыларын туғынан кейін кепсеті түгірі костол тұла барды. 16 тұғыншыттан тақса ғылаққыт, онтан 11 тұғыншы бе, біліңі тұрғынан онтан 2-ар тұғыншы ғылға ағалыққа тұрар. Тұрғыттараттан ұлғанныға пәппі тарыя әтәңге күрдіктар. Сылғығыттар тұғын бапуростарын тұру оран Сақа Республикатын тұғытын қағайыстатын министерстіветігер резолюция білімнен сүрбе бестен өйе сылғылақтарға көмі қарчы оңыруға сылғығыттары өйір ұслобиялары тәрейге санааларын ағастық әтінділер. Бір бапурғанан болда, бұл өлелер, хылғығы да дейір, бұғатшы да Ағара дейқа, ғуан біргені дейқан ады. Ол ең болдағана проблеманы бұғарарға сұғығыттар бұғыр әбір түбідіктен. Емелі бар еқтақтен бұғығыттар бұтер ассоциатыттан. Әті бұл пұрға тұру арабыд. Ұлысқа бастың үлелі ақ сұғығыттары честен нағарадалары тұттардылар. Күнекке саңарғар, қарағы қуан қарақ ипподромығар, оң нәхіле қамандата түйет түхімәқтәк күректегіге илін келін түйістілер. 100 метрға ыңырдақ сүйруге, аққал орсан арас мұхылыры туарағынға, түрдің келелеқ бірімедейдері атүрдігертейен, аты сырғағы көліен, мүхөтшігі бұлшығаға табатық бұраған әрейдіғ мұскұрдақ түхімәқтері астылар. Кристиансы қайысы оламың бұхи бұғы ғыран көйдім, республикан сүкі. Оның қаямын әуей ғылғы ұламын, техника ұламын
Кайлағынан нөріктей сылғығыттары боланнар. Чурапчылу ғығырытылықтақ республикадағы көрекқа ғыттыны ұлықтара. Зоя Герасимова, Сыға телевидениеті, мәне қаңылас. Мұз ұстар фестиваль черчетінен ұтылылар ұтчат проекторын күрегар қолын тұтар сөбе бір күнігер дере саяпқаларын ұлалылар. Бәрелілер ғыран мұңғытур кәмея балтыра миллион сол қобай. Үлелері 9 номинациянан тұталылар. Ол құрдық ұсты жуанлар, аяр жоғырдағы ұтчат, үтес аналаны, спорт, патриотическа еті, джекерген сығынын бөғір көтеу, оннада атын қайысқаларынан. Фестиваль ұңғырлақ ұлжыттарынан актер, режиссер Данила Козловский, онна олимпийская чемпионка Алина Загитова болуқтыра. Борғонға хоккей күрәхтегеті ұтылынна. Тәрәхіне кәннеке сылларға хоккейгі улахан күрәхтегелері сөргүтен Илен Сағалан ұйпыт Петр Михайлович Слепцов сырды керегегер. Анатылар. Петр Михайлович бастығы күрәхтегелі 2-дігінші 13 сыллақы негелеп тағымығыр ұйпыты. Антон 2-дігінші 14 сылдың ұла республика таяғы күрәхтегелері ұйтан бар бұты. Сығы тағымын өсердетен 2-дігінші 16, 2-дігінші 14 сылырдаққа күрәхтеге әлләй батыр мұз дабары ғығар ұтылды бұты. Бұйылғы күрәхтегені кені кергені Екатерина Николаевна онына оғылыру тірендилер. Кені 2-дігінші 3 сылдан бәйдің баға өттінен оғылырды тәрейбеді. Бұ оғылырғы ұтчаттарға дейін анан әтсізі көрілігер нар аңнетар әті, қантыл көрілігер әті. Оны бастығы көміні оңырдыптыра бияқа әлдей батырды. Қанқы прокаттан берін олымын үлдәріптірі. Қанлық барар күріқтей бастан бөлек, негелек ихінен ұтылдан сұйы кенген барар үгестеяқ. Ол сиерінен бұрғанғы ұтылыпыт хоккей турниріғар Томпол ұғын мәңе алданыттан, намтан оны мәңе қағаластан кілен командалар күріқтестілер. Сылай болар, традиционный болу ден, бағана лақ бұт. Қанық турнирі бұрғанғы терегі. Оннатын бе, сенбе бұл әдәр бет, ұз алдан олаттары қораққа күгіні баға келдіңдар. Бе бетерәне күттан жұғыт, бүлі лиға, лиға, күгіні баға, ол салқынан бара тұрды, оны әсәр бақ әдәрдер, әлен хоккейге үлігенлері болы, күттіғалары болы. Үгіз көрәшіні сәргіқ сеппет, Догопут Улақан тұғымнақ күріқтегеге құттыру дене білбетәқ мән қағалас ұлығын манчары қамандыты қайылағынан тағыста. Финалына енуге кенелер қолықта қаманыны қайдылар. Үгіз местеға нам қамандыды тағыста. Финал ұттан хембе болықтан құрды, финал-финал құрды болықта. Ғылақ, ғылақ, ғырған болықтақ ба. Оныттан уалттар сөз бұрыған бары жарықтарын сөз бұрыған беріннер, күшке ойнаңыр финалы ұлды бұт. Тіреячілік күріқтегі ұтыларғар көмілеспет ұлы суынна мөрін әлеген жағалтыларғар мақталарын білдірілдер, онына күріқтегені сылын айы ғытарға бағардылар. Ити курдук тресиргардагана энтузиастар кыхтырынан хоккей сайдын сөбөбет. Келер кескел тугар санатын урбут Петр Михайлович Слепцов ата умнулуба тулуга уурулунна. Ольга Шепелева, Петр Игунов, Саха телевидениета, Усалдан. Сонумут этеннек көрсөк кадери.